Тӑхӑрвунӑ ҫул пӗр самант пек. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче юбилей каҫ иртрӗ. Уява сцена ветеранӗсем, сумлӑ хӑнасем, паллах, куракансем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Мӗнпе асра юлӗ вӑл, Оксана Верликова каласа кӑтартать. Фойере йӗркеленӗ курав театрӑн тӑхӑрвунӑ ҫулхи сумлӑ историйӗпе туллин паллашма май парать. Унта тӗрлӗ вӑхӑтри спектакль макечӗсене, сӑнӳкерчӗксемпе документсене, дипломсемпе наградӑсене вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑксен театрӗн тӗллевӗсем анлӑ. Куракансене ҫӗнӗ спектакльсемпе, фестивальсемпе тата проектсемпе савӑнтарасси, гастрольсене ҫитсе килесси. Ӳсӗмсем пур тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн ҫурта таврӑнса килтӗмӗр. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Ҫак ҫуртра, хамӑр ҫуртра халӗ пӗр ҫанна тавӑрсах малалла интереслӗ проектсемпе ӗҫлетпӗр. Кӑҫал эпир инҫе ҫула тухатпӑр, Иркутск хулине кайса килетпӗр фестивале тата Саранск хулине чӗннӗ пире. Ҫавӑнпа та икӗ спектакльпеле каятпӑр. Пӗри вӑл Юхма Мишшин Куккук куҫҫулӗ, тепри вӑл Гоголӗн Шинел спектаклӗсемпе ҫитӗпӗр. Районсене те манмӑпӑр эпир, хамӑр юратнӑ районсене кайса тухса хамӑр спектакльсене кӑтартӑпӑр. Тата ҫӗнӗ спектакльсем пулӗҫ ӗнтӗ. Кӗсем вӗсем пирӗн питӗ нумай пулаҫҫӗ кӑҫал, тӑхӑр спектакль таранах. Юбилей каҫӗ нумайлӑха асра юлтӑр тесе театрта тӑрӑшакансем чаплӑ уяв программи хатӗрленӗ. Яланхиллех кӑсӑклӑ самантсем пирки те манман. Пӗтӗм ӗҫтешсене чӗнтӗмӗр эпир ҫак уява, пӗтӗм юлташсене ытти регионсенчен. Вӗсем, паллах, пурте килмеҫҫӗ, анчах та кам килнӗ, вӗсем паян сцена ҫинче пирӗн Артистсен илемлӗ сассисене те илтӗҫ, илемлӗ ташшисене те курӗҫ, чи лайӑх спектакльти сыпӑксене те курӗҫ. Паллах, пирӗн театр историпе те паллашӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ чылай ҫыншӑн чун киленӗҫӗ тата вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри. Вӗсем кунта спектакльсемпе киленеҫҫӗ, сцена ӑстисемпе пӗрле хурланаҫҫӗ те савӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче 71-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ та мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫленӗ. 33 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Халь ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура. Театр вӑл мӗн? Театр вӑл ман пурнӑҫ. Театрта кам кӑна пулса ӗҫлемен ӗнтӗ эпӗ. Ну, юлашки ҫулсенче бухгалтер пулнӑ тата ӗҫе вырнаҫтаракан пайра ӗҫленӗ. Театра килсех ҫӳретӗп, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсене килсех ҫӳретӗп, пӗтӗм премьерӑсене театра юрататӑп. Чуна парса пӑхса ларатӑн. Хӑв та артистсемпе пӗрле вылянӑ пекех туйса ларатӑн спектакльсенче. Каҫра ырӑ сӑмах нумай янӑрарӗ. Ӗҫтешӗсем те, сумлӑ хӑнасем те ҫамрӑксен театрне ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума сунчӗҫ. Чӑваш Республикишӗн чӑнах та питӗ пысӑк уяв. 90 ҫул тултарать пирӗн юратнӑ театр, пирӗн ачасем юратакан театр. Ҫак 90 ҫул хушшинче мӗн тӗрлӗ спектакль тухмарӗ сценӑсем ҫинче, мӗнле артистсем пире савӑнтарчӗҫ хӑйсен пулас пултарулӑхӗпе. Уявра ҫӗршыври театр ӗҫченӗсен союзӗн председателӗн Александр Калягинӑн саламӗ те янӑрарӗ. Ӑна куракансем патне Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Сергей Павлов ҫитерчӗ. Ҫамрӑксен театрӗ пирки калас пулсан, паянхи кун ҫак театр питӗ ҫирӗп тӑрать ура ҫинче. Унӑн никӗсӗ ҫав тери ҫирӗп, ҫав тери хытӑ. Паллах, вӑл темиҫе сӑлтава пула. Пӗрремӗш сӑлтавӗ вӑл тухрӗ сцена ҫине. Паллах, лаши, урапи тем пек лайӑх пулсан та тилхепине тытса пыраканран питӗ нумай килет. Ҫав тилхепене тытса пыраканни Елена Васильевна Николаева. Ун ҫинче яваплӑх, ун ҫинче театр шӑпи. Уявра пултарулӑх анинче нумай ҫул тӑрӑшакансене наградӑсем парса хавхалантарчӗҫ, театр историйӗ пирки хатӗрленӗ фильмпа паллаштарчӗҫ, пысӑк ӗҫе пуҫарса яракансене тата унӑн аталанӑвне курӑмлӑ тӳпе хывнисене аса илчӗҫ. Чи лайӑх спектакльсенчи сыпӑксем вара хӑнасен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.